Hai ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Dakemina da·alni video-de ian A·chik skan an·chingara support-ko ka·na gita nangchongmota. Jenaba mo, jenaba an·ching A·chik skana support ka·na gita nanga. Dakemina Mosa Dimsengni channel, FJ TV Official, 82,000 plus subscriber-rang ong·aha ia video-ko tarimitingo, 82,800 subscriber ong·aha, uni gimin 83,000 ong·na gita siengjok. Uni gimin lak 1-ona an·chingara ta·raken ka·atna gita nangenga, Mosa Dimsengni channel-ko. Uni gimin ia video-ko tariani miksonganide, uni gimin A·chik YouTuber-rangna mongsongbate target ka·enba tarienga. Jedakode Mosa Dimsengni video-rangko niengon, an·tangtangni community app-oba ong·jamaina, WhatsApp group-rangoba ong·jamaina, share ka·pachina, sakantikon angade mol·molenga. Jemangan A·chik YouTuber-rang ia video-ko niengachim, na·simang Mosa Dimsengnaba support-ko ka·pabo. Mo, anga ia video-ko tariani miksonganide A·chik YouTuber-rangko mikrakatani ong·engane. A·chik YouTuber-rangko mikrakatnasa anga ia video-ko tarienga, chong·motin na·simang jemangan ia video-ko niengachim, Grenison Marak family-oni A·chik YouTuber-rangoni nang·o community tab donggenchim ong·ode, at least ge·sa video-kode Mosa Dimsengni channel-ni ge·sa video-kode na·songni community tab-o share ka·atpabo. Haida nang·ni subscriber-rangoni sabarangde channel-ko subscribe ka·kugijagiparangba dongengnaba gnang. Ne, uni gimin share ka·atpabo mo. Nang·ni community tab-o share ka·atpabo, jemangan YouTuber ong·achim. Ada Pronathoni channel-de lak 1 subscriber ong·aha, uni gimin silver play button re·bana gita sepangengaha, chong·motin re·baegenok. Uni gimin jedakode Mosa Dimsengba man·pana gita mo A·chikrangoniba sakgni sakgittam uandake lak 1 ong·giparang at least ong·angna man·a gita ta·raken an·chingara bini video-rangko share ka·pachina aro sakantikon mol·molenga. Jemangni channel-on community tab man·kujachim, 1000 subscriber ong·kujachim na·simang share ka·atbo mo, WhatsApp-rangoba ong·jamaina, Facebook-rangoba ong·jamaina. Jedakode ta·raken bini video-rangko share ka·anichi lak 1 subscriber-ko ta·raken ong·atna man·a gita ne. Uni gimin anga ia video-ko tarienga. Uni gimin an·ching sakantin dake support-ko ka·na ripengrang. Uni gimin biaba lak 1 subscriber ong·jokode silver play button-ko man·pachina. Uni gimin ian an·ching A·chikrangnaba mikkim rasong gnang biani ong·gen. Uni gimin an·ching A·chik ong·engon an·ching ka·sarikna, an·ching A·chik ong·engon an·ching ka·sarikani an·chingo dongchongmota. Uni gimin ka·sarikraniko an·chingara, uni gimin an·chingara ka·sarikraniko an·chingara mesokna. Uni gimin video-rangko share ka·atpabo. Aro na·song sikenchim ong·ode video-koba share ka·atbo, YouTuber-rangna mongsongbate target ka·enba ia video-ko tarienga. Uni gimin mongsongbate YouTuber-rangna ia video-ko share ka·atbo, jedakode YouTuber-rangba mikrakna man·a gita chong·motin Mosa Dimsengna support-ko ka·na man·a gita mo. Uni gimin support ka·pabo ripengrang sakantin. An·ching A·chik ong·engon A·chik skan an·chingara support ka·na gita nangchongmota. Uni gimin an·ching sakantin support-ko ka·na gita nangchongmota. Uni gimin video-ko share ka·atbo mo. Uni gimin na·song sakantikon angade mol·molenga. Uni gimin ta·raken an·ching lak 1 subscriber-ko ong·atna Mosa Dimsengni gimin aro Mosa Dimsengna an·ching namen support-ko ka·na aro namen ka·sana aro bini video-rangko niengon na·song on·titi nijana indiba an·ching full full nina bini video-rangko mo. Man·genchim ong·ode, somoi man·genchim ong·ode full full-ko nina. Jedakode bini video viral ong·na gita aro ta·raken lak 1 subscriber-ko complete ka·na man·a gita. Uni gimin bang·e aganjawaha. Uni gimin ian diskan da·alni video-de. Uni gimin video-ko namnikgenchim ong·ode like, share ka·na na·song gualnabe aro da·gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·angbo, dake dingtang dingtang video-rangko man·sona gita mo. Uni gimin sakantikon mitelbea video-ni through, sakantikon mitela. Bye bye.